IPFT long live বিভিন্ন পার্টি জায়গা ফাইন্যান্স খাবার খুবাই নাম ছগো বিভিন্ন পার্টি জায়গা ফাইন্যান্স খাবার খুবাই নাম ছগো IPFT puila hambai sini media person dong ini sung Korbuk division ni bisingo jenta tisa bisi komparasi kamu nitobasi parawo bibino party yakarei sung by 9 family ni 32 butar sini IPF tina hamjagai tini simin IPF tino te phankarak khai samung tangna ni sung phajak bono lamsuina ka sini IPF ti Korbuk division committee ni president sini manganam bogiro diang sini atisani Sara Tripurani president sini Dumendu tai ang sakbak thangai bongno sung khabar khubai lamsong naw yakre ang phaika or porono ang sajiane bora ang haba hamjaniya bora yakre ang phaika te tama khajano ro 5 bosor ka to midam mungsabu dabi dubun maya mungsabu hinne kre chini lamabo mungsa khane kre chini mono yakre chini dabi duar family bo hai boroksi chhelelaw netaro boroksi suno changnangya bongnangya mungsabu si cheya pheya yang daibu kre hai phayo sono hamon chomo khaimani bo tamabo meeting po hai ke hai rung te sono mungsa sajanai mungsa kre sono su rangpisa hai sajana sujono mungsa subida kre ini hamdani ya IPF tinu tin tam ndobe na hari phai tini IPF ten hala hamjawo agipa ang IPF khai pheja taba ang bono hamjaniya tipramothano taba IPF tinu agini angoro orano phaika te bese samung katal khani Tegesa samkatal khini phayo angora nirmu ani mo Kanchanmani Tripura primary committee ni president ke sini moni long long di committee ni president borong joto no khang moni long longga sakano moni long ke Shanghai ni ko nyai